aquí tengo entonces esta preciosura, la Evo One S All Digital. Vamos a encenderla, vamos a escuchar el sonido atentamente. Ahí está, qué belleza. Bueno, amigo, este sonido pues espero, lo estoy grabando en octubre de 2022. ¿Qué año lo está viendo usted? ¿Ah? Porque yo sé que este sonido, este video va a estar ahí un año más, 2 años, 3, 10 años. En 20 años, este video se va a estar reproduciendo. Si usted está reproduciendo este año, en el año 2042, ponga like y diga estoy en el 2042, 20 años después de que se escuchó ese sonido. El Evo One S All Digital. Ahí tenemos entonces, ahí, esos son los sonidos. ¿Lo escucharon? Esos son los sonidos del Evo One S All Digital. Gracias por llegar hasta aquí. Saludos.